Malawi Brief. Agape Kombe akutsutsana ndi omwe afuna kuchititsa msonkhano wa atolankhani umene cholinga chawo ndi kufunsa kumene President ali. Izi zikubwera pambuyo poti dzulo kunamveka mphekesera zoti President Mutharika watuluka m'dziko muno, koma amene anatulutsa nkhaniyi a Zodiac apepesa pa tsamba lawo la mchezo kunena kuti nkhaniyi ndi yabodza. Nkhani iyi yoti mpaka ena akufuna kupanga pressure yofunsa kuti where is the president. I understand office ya president china chilichonse is a news, yeah, it's a news itivomereze, but the thing should be why now. Last week sitinamve kuti anthu akufunsa kuti where is the president. Dzana sitinamve zimenezi. Why today can people ask? The other question amene ngawabwezere amene akufunsa kuti where is the president ndiona kuti where does he stay, because in my case sindingafunse kuti a president ali kuti chifukwa sindinapitepo ku office kukabuka appointment, ndiye appointment yangayo ayikana mudzina kuti the president is unavailable. So as CSOs, sometimes it's good to directly ask the relevant officers, not through the media. Ukhoza upita kwa Minister of Information, I want to see a president akufunsa atani, because the Minister of Information akafuna kuonetsa president amaonetsa pa TV. Koma the best to go ndekuti ndi ku office kukafunsa kwa press secretary wawo kapena kwa personal assistant yawo. There you can get information yofunikira. Koma the question is, why should somebody bypass all those offices nkukakamira kumafunsa pa social media kuti where is the president. Nde akuyankhe pa social media kuti a president panopo ali ndi akazi wawo. Chinthu china chimene mafuna kuyankhulapo ndi chama private trip. My understanding is akati chinthu ndi cha private ndiye kuti anthu aja ali ndi limited circle imene akufuna kudziwa zinthu zawo za private izo. Ine munthu sangandikakamize neighbor kunena kuti neighbor mwapita kuti, ndimuwuza kuti no I'm on private trip. Ndekana kwadzifunsa mukatani ku private trip. Ndidziyankha zoti ndikagule kabuda wankati akazanga. So kota akazanga adzikaisa kabudula wankati umafuna nkutenge. Izo ndikamba kwa munthu wamba ngati ine, koma ndimangofuna kunena kuti tikunikire kuti nkhani ya private trip should be left to be private if there is such a private trip. Komano working on assumptions amenewo ndi ma heresies. Lawyer wina ankandiuza kuti no, heresy evidence kapena heresy testimony simagwira ntchito in legal systems of the land. Ndiye tiye tipewe kutsogolera maganizo amene angangosokoneza unyinji kupereka ma speculations. Chachiwiri ndimafuna ndipange address kuboma kuti these rumors, these issues zimatuluka ngati pali information gap, information blackout. It's easy just to address the question of where is the president. Even if you say he's in UK, tivomereza kuti munthu anafunsa kuti where, sanaike kuti akukatani. Where is the president? Ali ukamuzu palace. Zatha ngati wina akunena kuti sali ukamuzu palace abweretse umboni. Ngati wina akunena kuti sali ku UK abweretse umboni. Kwina kulikonse kumene boma lingatchule kuti a president aliko kuti kokuti.
pamenepopo dziko livomereza. So some of these blackouts zimangopanga kuti anthu adzipanga speculate, koma in absence of any other information, I would encourage fellow CSOs to remain calm and if possible silent, because ndizija anthu amapezeka kuti ayankhula zosakhala bwino, mudzimangidwa, amamangidwa you feel kunena kuti mumangidwa zinthu zifukwa za ndale pamene munalowerera maofesi a enu ake without seeking relevant information. Tipempheso tikudziwa kuti ma CSO ena ali ndi ma upper hand amene mwina amawapatsa information ya pa window. Maganyu ena awa ngati nkotheka kumawapewa, timakonda kunena ganyu pali ganyu wina mapewa, because sometimes andione anathimitsa nyali ya pamaliro aeni ena amatero, akuti andione ndi anavala chililemba namati nazungulira uku nazungulira ngati munthu ofuna kuonedwa amabwera poyera. So pamene pajapo panali kuti ayatsa makendulo amene anthu akugwiritsa ntchito musiwa muja, ndeyo amafuna ndi musiwa momwe aone kuti iwo alipo pamaliropo akuchezera, ndiye chililemba chinadzati kokololu nkuthimitsa ujeniyo. Tsono andione anayika anthu mudima, musiwa kukhala dima, kenako anagwa m'mavuto kulipitsidwa mawa chindapusa. Ndiye ma CSO anzanga, tiyeni mu nthawi ngati izizi zimene dziko likukhalira ma speculations, tidzipewa kamtima ka andione anazimitsa makendulo a musiwa. So anzathu ena ndi aja analosera kuti 2 months akuti kukhala president wa nyuwani ku Malawi, tonse tikudziwa kumene nkhanizo zapita. Sungayike maultimatum pa zochita za president, sundofuna kulowera nkhani zimene zili ku court. Ine nduzikamba kudandaulira ku ma CSO anzanga zaku court aweruza pamodzi ndi apolisi, koma ngati ife ku ma CSO ku amati chili kumwamba nchatose, only God knows tomorrow. Ndiye tikamayankhula tisawakhale ngakuti mawa ife Mulungu akationetsa talisuzumira zimakutsalira. Ine nati ntero, let's try to verify from relevant offices, tikhale ndi credible source, chifukwa dzikoli atola nkhani chani amatikhulupirira ife kuti kamabwera timakhala kuti tafufuza ndiye tili ndi information. Ndiye zothamangira kuma press conference kumakayankhula ngati tikudziwa zambiri, zothamangira pa social media kumalalikira ngati kulalikira zambiri. Ndithu sapalamula adakhalira mazira afumu. Ndima amenewo matitero tikhale chete chili kumwamba nchatose, ngati pali information imene tingayifune tiyeni tikawafunse a information minister ana Malumba, tiyeni tikawafunse aku nyumba ya chifumu, tiyeni tikawafunse aku OPC. Amenewo akozokhala ndi information imene ingatithandize kulidziwitsa dziko, kusiyana nkuthandizira kupanga foster propaganda, lies and unknown speculations. Zikoma kwambiri. Mmawa bwino lero pa 5 August.